txoj lus hu tias Tsib Tug Neeg Koom Ib Lub Npe. Thaum ub Kab Yeeb me nyuam yaus ces Kab Yeeb ntsib ib tug me nyuam tub hluas, nws zoo nraug, Kab Yeeb nyiam nws thiab nws nyiam Kab Yeeb, tab sis mas Kab Yeeb niam thiab txiv tsis pub nws tham tus tub hluas no. Ces tsis ntev ces tus tub hluas no lawv tsiv chaw lawm. Kab Yeeb tus nus ho muaj ib tug phooj ywg, ces lub npe zoo li tus me nyuam ntawd lub npe thiab. Ces tus tub hluas no, tus phooj ywg no kuj nyiam nyiam Kab Yeeb. Kab Yeeb tsis muaj hluas nraug ces Kab Yeeb kuj tham nws peb dog peb dig thiab, tab sis Kab Yeeb yeej tsis nyiam nws tag. Muaj ib hnub ces lawv mus kawm ntawv ces yus Amelikas thiab lawv sib ntaus ces lub sij hawm no mas Amelikas tsis tshua nyiam Hmoob nws ces lawv tsis muaj lus sib ceg ces nws tseem sib ntaus ces Kab Yeeb ho los pom nws nrog nws cov phooj ywg ntaus ces nws Amelikas lawm ces Kab Yeeb lub siab poob thab ces Kab Yeeb cia li tsis kam tham nws, cia li tsis nyiam nws li lawm. Kab Yeeb ho ntsib dua ib tug tub hluas thiab. Ces tus tub hluas no nws kuj zoo nraug. Thaum ntej ces Kab Yeeb pom nws, Kab Yeeb nyiam nws na, ces nrog nws tham, tab sis nws muaj nws ib tug hluas nkauj lawm tab sis nws tsis qhia Kab Yeeb. Ces lawv pais party no cas tsis pom nws tuaj li ne, cas ntev tag npaum li, cov phooj ywg twb tuaj tag lawm na, ib chim nws tuaj tshwm li has, ces muaj ib co hluas nkauj nrog nws tuaj thiab. Ces Kab Yeeb yeej poob siab tias nws yeej muaj hluas nkauj lawm ces Kab Yeeb tsis kam tham nws li los. Kab Yeeb tsis tag li ntawd, cov niag laus mas thaum ub los hais lus tsis zoo ne, lawv coj tsis ncaj ces lawv pheej hais tias Hmoob Dawb txhob yuav Hmoob Lees, Hmoob Lees txhob yuav Hmoob Dawb, tus twg los ua nyab ces koj hais lus kuv, kuv tsis paub, kuv hais lus koj, koj tsis paub ces ua neej nyuab nyuab no ces Kab Yeeb hlob los ces muaj qhov niag nim no kev hem nws nyob rau Kab Yeeb ntawd. Paj Hlwb ces yeej ntshai tham nim no tsis Hmoob Dawb ces yeej muaj ntsis ntshai tham lawv. Lawv ua fashion show los thaum noj peb caug ces Kab Yeeb yeej tsis paub hais tias tus phooj ywg ntawd lawv tsev neeg yog neeg dab tsi, nrog cov Hmoob los teb chaws twg los no ces ua cas lawv hnav khaub ncaws Hmoob tuaj fashion show na, nws tus muam tuaj txog na, ua cas hnav cov khaub ncaws tsis yog Hmoob Dawb cov ces Kab Yeeb ruam ruam thiab ces thaum ntawd ces Kab Yeeb lub siab Kab Yeeb yeej hnov poob kiag txog kiag hauv av li lawm. Ces txij ntawd los ces Kab Yeeb haj yam tsis nyiam tus tub hluas ntawd li lawm thiab. Qab no Kab Yeeb twb muaj me tub me nyuam twb ua neej lawm, Kab Yeeb mam xav txog kom txhob muab tej niag kev hem no hem yus tej me tub me nyuam, yus tej me tub me nyuam thiaj li tsis muaj txoj kev ntxub ntxaug leej twg. Lub sij hawm Kab Yeeb paub tus tub hluas thib peb ntawd, ces Kab Yeeb ho paub ib tug tub hluas thib plaub thiab os. Ces yeej yog tib lub npe thiab, tab sis txawv xeem xwb. Tus tub hluas thib plaub no ces Kab Yeeb paub los ntawm Kab Yeeb tus phooj ywg, yog Kab Yeeb tus phooj ywg tus cousin. Kab Yeeb tau nrog nws pais ua si noj mov ib zaug. Ces npaj no ces lawv tsev neeg muaj ua nim no ib lub koom txoos, ces nws ho caw Kab Yeeb mus nrog lawv luaj lub koom txoos ntawd. Ces Kab Yeeb tseem mus, ces mus txog ces nws coj Kab Yeeb mus cob qhia rau nws cov kwv tij. Ces npaj no ces nws cov kwv tij thiab nws muaj ib tug txiv ntxawm na, ces lawv txawm los zov Kab Yeeb, tab sis mas ho tsis pom nws lawm. Ces nws niag txiv ntxawm nws cia li nyiam Kab Yeeb lawm. Ces xyov ua li cas os, ces nws cia li muab Kab Yeeb tso pov tseg. Ces Kab Yeeb nrog, ces niag txiv ntxawm ho hu tuaj nrog Kab Yeeb tham. Ces Kab Yeeb nyuam qhuav nrog niag txiv ntxawm no tham ib zaug ob zaug xwb, Kab Yeeb tsis paub tias nws ob niag ntawd yog txiv tub. Ces Kab Yeeb nyuam qhuav nim no ntsib niag txiv ntxawm ib zaug xwb ces Kab Yeeb cia li tsis nyiam niag txiv ntxawm ntawd. Ces tag ntawd ces Kab Yeeb mus ua neej lawm os. Ces mus ua neej ces Kab Yeeb tus txiv yawg lub npe zoo nkaus li cov tub hluas ntawd npe thiab. Kab Yeeb twb ua neej ntev ntev, Kab Yeeb twb tsis xav txog, Kab Yeeb twb sawv txug, ces lub sij hawm ntawd Kab Yeeb tus txiv yawg nws twb ncaim lawm. Tab sis muaj ib hmos Kab Yeeb npau suav pom Kab Yeeb tus txiv yawg nws sawv ntawm ib tsob ntoo, ces xyov nws hais rau Kab Yeeb lawm ua li cas ntev ntev tsis nco qab lawm. Ces Kab Yeeb tsim los ces nyob rau ntawm Hmoob mas Hmoob hais tias yog yus npau suav pom txog tej laus ces tej mam ntshai lawv yuav noj yuav haus no ces Kab Yeeb thiaj li los nim no rau mov rau Kab Yeeb hlawv xyab hlawv ntawv rau tag. Ces xyov yog li cas tsis nco qab ces Kab Yeeb thiaj ua txuj mus xyuas. Ces mus txog hauv ces lawv thiaj qhib rau Kab Yeeb pom. Thaum lub sij hawm es Kab Yeeb tseem ua hauj lwm khaiv daim av luaj puas na, ces nws nqa ib daim ib lub pob tawb ces hnav ces khaub ncaws dawb dawb ces nws taug kev tom ib co hav zoov, ces nws tseem taug kev tod ces muaj ib lub suab hais rau nws hais tias, Koj tsis pais ntiaj teb os, koj tus txij nkawm twb mus rau ntiaj teb tau 17 xyoo na no ces Kab Yeeb tso pluav ntawm lub pob tawb pov tseg no ces Kab Yeeb cia li ya saum ntuj, cia li ya saum ntuj ces nws los ncig seb nws tus txij nkawm los rau lub zej lub zos twg los ua haiv neeg twg lawm. Ces nws los ces nws pom, nws pom ces nws thiaj li los yug los ua neeg. Ces tag qhov ntawd Kab Yeeb cov qhua thiaj qhib rau Kab Yeeb mus pom rau lub sij hawm thaum es cov niam cov txiv lub ntuj daim av qhib ib phaum tub hluas ntxhais hluas los rau ntiaj teb. Kab Yeeb pom Kab Yeeb tus txij nkawm nws zaum ntawm lub rooj, ces pom nws tus txiv yawg hnav ib ce khaub ncaws thab ham los sawv ntawm nws tus txiv ib sab, ces ho muaj ib tug tub hluas hnav ib ce khaub ncaws thab ham ntawd ho sawv ntawm txiv yawg nraub qaum. Ces tus txiv yawg los rau nws tus txij nkawm ces tus txiv yawg hais tias, Niam thiab txiv yuav tsa peb mus ntiaj teb, koj puas nrog peb mus? No ces tus txij nkawm teb tias, Kuv tsis mus ntiaj teb os, kuv twb pais ob peb zaug lawm, kuv pais tiam twg los kuv twb tsis tau tus txij tus nkawm ces kuv tsis pais lawm. Ces txiv yawg thiaj tias, Koj nrog peb mus tiam no kuv mam mus ua tus thaiv tag nrho, nim no muaj dab tsi tuaj los kuv ua tus thaiv tag nrho, kom tiam no koj tau koj tus txij tus nkawm. Ces hnov li ntawd xwb os, ces ib ntus tom qab no thiab, ib nyuag ntus tom qab no ces Kab Yeeb cov qhua rov qab qhib ib qho rau Kab Yeeb mus pom. Mus pom thaum Kab Yeeb tus txij tus nkawm los ntiaj teb ces txoj ib tog kev nrog nws ib tug phooj ywg, cov los ua ntej mas lawv twb los tag lawm os, ces tshuav nkawd ob niag ntawd nkawd mam tuaj tom qab no ces nkawd los txog tom ntug kev. Ces nkawd yeej paub sawv daws yeej muaj hwj huaj hwj chim ib yam ces nkawd yeej paub hais tias yuav muaj neeg nim no muab pub tom kev ces nkawd muab nkawd cov txuj zais tag ces nkawd los txog tog kev ces, o, ces niag laib tuaj muab nkawd pub tiag tiag los ces nkawd tsis muaj dab tsi, kuv cov laib ces cov laib tus phooj ywg ntaus ces tus phooj ywg nim no qaug ces phooj ywg nyob ntawd lawm. Ces Kab Yeeb tus txij nkawm los rau ntiaj teb ces Kab Yeeb tus txij nkawm nws los lawm qab ces nws thiaj los ua nws tus phooj ywg nws tus tub. Ces Kab Yeeb tus txij nkawm mas nws txiv no na los nws tus phooj ywg na yeej los yug me tub me nyuam hauv ntiaj teb no ntau ces yeej muaj cov tub cov ntxhais coob coob. Tab sis txawm hais tias nim no Kab Yeeb tus txiv nws twb los laus lawm los tej zaum nws txiv yawg na los yog nws txiv nrog nws tham mas tseem muab nws hu me naib thaum thib es Kab Yeeb los muab nws txiv yawg muab nws tus txij nkawm hu me naib na, Kab Yeeb tseem ceeb tseem tias twb laus laus li ntawd ua cas tseem muab hu me naib. Es cov qhua nws qhib ntawd rau Kab Yeeb saib tag, Kab Yeeb pom tag ces Kab Yeeb thiaj to taub tias thaum Kab Yeeb ua hluas nkauj es Kab Yeeb thiaj mus ntsib ntsib cov tub hluas ntawd na, es sawv daws muaj tib lub npe ntawd xwb. Nws tsis yog hais tias Kab Yeeb tham cov tub hluas ntawd, nws txhais hais tias Kab Yeeb tus ntsuj plig nws los rau ntiaj teb nws yuav tsum los mus nrhiav tus txiv neej lub npe hu li ntawd. Ces Kab Yeeb thiaj los nrhiav tau Kab Yeeb tus txiv tus nkawm no ces leej twg lub npe hu li Kab Yeeb txiv yawg lub npe ces Kab Yeeb thiaj li tus ntsuj plig thiaj li coj Kab Yeeb mus rau tus no, mus rau tus no, tsis yog tus no, ces thiaj li mus rau tus tod, mus txog tus tod los tsis yog tus ntawd thiab ces thiaj mus ntsib plaub tsib tus tub hluas, tub hluas ntawd sawv daws koom ib lub npe. Ces tom qab no Kab Yeeb ntsib Kab Yeeb nkawm, ces nws rov qab mus tsev os. Ces Kab Yeeb ntaus suav hais tias nws niam thiab nws tus tij laug thiab nws ib tug cousin lawv tuaj xyuas Kab Yeeb lawm. Ces tuaj txog ces nws niam hais tias, Kuv yog koj tus txij nkawm ntxawg niam, es kuv yuav tuaj qhaib koj rau kuv tus tub. Kuv tus tub mas ob hlis saum no mas nws mam tuaj na, nws tseem ua hauj lwm lawm. Es kuv coj kuv tus tub hlob thiab kuv coj kuv tus las tuaj, peb tuaj qhaib koj. Ces lub sij hawm ntawd Kab Yeeb yeej tsis paub, nyuam qhuav ntsib Kab Yeeb tus txij nkawm ib zaug xwb ces Kab Yeeb yeej tsis paub hais tias tus txij nkawm no muaj niam los, yeej paub hais tias muaj txiv tab sis tsis paub hais tias niam ne tseem nyob los tsis nyob lawm, lub sij hawm ntawd tsis paub li. Kab Yeeb yeej tsis cais txog leej twg ces Kab Yeeb yeej tsis paub txog lawv tsev neeg ntawd li. Thaum Kab Yeeb npau suav li ntawd tag ces Kab Yeeb ntshai, yog me nyuam hluas nkauj xwb ces hnov hnov tej laus hais tias yog npau suav neeg tuaj yuav yus ces ntshe yuav tsis zoo no ces thaum ntawd ces Kab Yeeb twb ntshai tias ntshe yuav muaj dab tsi tshwm sim rau Kab Yeeb thiab lauj no ces, ces ob hlis tom qab kiag na Kab Yeeb tus txij nkawm tuaj txog. Ces tuaj ces tuaj hais Kab Yeeb ces Kab Yeeb thiaj mus nrog nws ua neej lawm. Mus txog ces Kab Yeeb mam paub hais tias Kab Yeeb tus txij nkawm tsis muaj niam lawm. Ces Ces Kab Yeeb thiaj nug hais tias Kab Yeeb tus txij nkawm niam nws yeej zoo li cas thaum ub nws hluas. Lawv thiaj qhia Kab Yeeb hais tias nws loj li no zoo li no, nws thiaj paub hais tias tus poj niam es Kab Yeeb npau suav ntawd yeej yog Kab Yeeb tus txij nkawm niam tiag tiag. Ua tsaug rau nej koom Kab Yeeb tshooj txoj lug hais txog koom ib lub npe los xaus li no lawm, rau nej sawv daws tsaug. Kab Yeeb cov qhua.